tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus naxnaw li qaDios naq naqoloq'on, chanchalb'il li qaam naq nokotijok, naqapuktesi resil li Jesus sa' qak'aleb'aal, sa' qatenamit. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Li neke'ab'in chanchan lix ch'ooleb', te'tiikob'resiiq xch'ooleb' eb' a'an. A' li Santil Hu xhuhil li yu'am, qanaw xpaab'ankil ut xk'anjelankil. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Ma ink'a' tik lix ch'ool li Dios Yuwa'b'ej, xb'aan naq nak'ehok yu'am junelik, jo'kan naq laa'o tiikaq li qach'ool rik'in qayehom ut qab'aanuhom. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Eb' laj b'ichanel ut laj wajb'anel, saheb' sa' lix ch'ool, sa' lix k'anjeleb'. Laa'at at Qaawa' chak'e ta xyu'ameb' re naq te'xk'a'uxla laa loq'laj k'anjel. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Wi li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Ink'a' naqapaab' li tuqtuukilal, jo'kan naq ink'a' nalaj li rahilal, ut li yot' lix ch'ool tixjal li xk'a'uxl, a'an chik xb'aan li Qaawa' Dios. Wi tintaw li neb'a'il, wi tintaw li ch'a'ajkilal, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Wi tintaw a'in, maajo'q'e chik tinkanaaq. Lix taaqenkil li Jesus. Chancheril en domingo 24 de noviembre de 2019. Chulipo de diciembre. Sale diciembre, época navideña. 28 Estados Unidos, yo común católico, católico, pero no Carlos Max, Víctor Zul, Hugo Scholl, Mario Casa, Hugo Scholl, hola, buenos días, aquí todos escuchando en Estados Unidos, Florida, ya. Feliz domingo a todos. Gracias, gracias, 28, 28. Mauricio Pérez, aquí Arancho, Nueva Jersey, ya. Metro, ya, qué bonito canto, la mami Guatemala, ya, Carlos Max, hola a todos, saludos, aquí estoy escuchando en Estados Unidos, Filadelfia, ya, bendiciones, feliz domingo, bonitos cantos, ya. Gracias Carlos, aquí estamos dando con todo el ánimo a este programa. Gracias a ustedes también por escuchar este día domingo, esta mañana aquí en Guatemala, cuando es a las 7:52. Estamos en vivo al aire desde la ciudad capital. Vicente Mo, saludos desde Estados Unidos, Virginia. Saludos Vicente, saludos a todos los que están escuchando en este día, en este bendito día, domingo 24 de noviembre. Ya unos días ya estamos en la época navideña. René Paau, saludos, saludos, saludos. Buenas hermanos, saludos, aquí estoy escuchando desde Columbus, Ohio, Estados Unidos. Gracias René Pau, está escuchando, siempre activo, siempre activo. Pues bendicho el común, que sale más de la onda la N. Arian coche sasa, no sé qué le programa sale chicho, que la es común, que está alemán. En vivo ese canal de YouTube, Misael 502. Deja tu like, deja tu comentario, comparte el video. Y aquí estaremos poniendo los cantos en Q'eqchi'. Aquí los dejo con unos cantos y feliz domingo. Sigamos adelante, sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. Mira al frente nada más. Mira al frente nada más. Sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. Santo es el Espíritu Santo, Santo es el Espíritu te he dicho que si tú creyeres, verás la gloria de Dios. Aleluya. No te he dicho que si creyeres, verás la gloria de Dios. No te he dicho que si creyeres, verás la gloria de Dios. No te he dicho que si creyeres, verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. Verá la gloria de Dios. Verá la gloria de Dios. Sigamos adelante, sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. Sigamos adelante, sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. No importa lucha, no importa prueba, sigamos adelante en la obra del Señor. Ya no vivo yo. Ya no vivo yo. Ya no vivo yo. Cristo vive. Hay almas que salvar. Hay almas que salvar. Sigamos adelante en la obra del Señor. Sigamos adelante, sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. Sigamos adelante, sigamos adelante, sigamos adelante en la obra del Señor. Verá la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. Verá la gloria de Dios. Verá la gloria de Dios. No te he dicho que si creyeres, verá la gloria de Dios. No te he dicho que si creyeres, verá la gloria de Dios. Gracias, Señor, por este volumen más que tú, Señor, nos has regalado. Aleluya, alabado sea tu nombre. Y sigue adelante, mi hermano, en la obra del Señor. Gloria a Dios. At qatyuwa' li wankat sa' choxa, usilat namb'il ta laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal wankilal, chi'ux ta li nakawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qehol li qawa chi rajlal li kutan, chakuy chasach ta li qamaak, jo' laa'o naqakuy xmaak li ani namaakob'k chiqu. Ut maakanab' ta chi t'ane'k sa' li aleek, choohaakolaq b'an chiru li maa'us, jo'kan taxaq. Loq'laj Musiq'ej. Wank jun li k'anjel chiwu re xloq'oninkil li Qaawa' Dios. Ab'anan ink'a' raj nawaj xik xb'aan naq jwal xik' neke'ilok naq nawil ut ink'a' neke'lajek chiwu. Nawiib'an inch'ool chi xik. Maajoq'e taxaq taachinaq aach'ool. Maajoq'e taxaq toxuwaq komon. Maajoq'e taxaq taawiib'aq aach'ool. Maajoq'e taxaq tosutq'iiq chiqix. Xb'aan naq wank li Jesus qik'in. Xb'aan naq wank li qaKolonel. li Dios. Jo'kan xrahom li Qaawa' Dios qik'in, qanimaq xloq'al ut chiqab'antioxi. Qanimaq xloq'al ut chiqab'antioxi. Laj Emanuel li Dios kichal qik'in, re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Santo kichal chaq kitzepualo, xtaw lix muheb'aal rik'in Ana María. Xtaw lix muheb'aal rik'in Ana María. Laj Emanuel li Dios kichal qik'in, re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Xk'ut li qayu'am ut li qaneb'a'il, chi jo'kan koxra chaq jo'maju jo'kan. Chi jo'kan koxra chaq jo'maju jo'kan. Laj Emanuel li Dios kichal qik'in, re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Laj ilol ketomq jwal naxsaho'k xch'ooleb', ut laa'o ajwi' jwal nasaho'k qach'ool. Ut laa'o ajwi' jwal nasaho'k qach'ool. Laj Emanuel li Dios kichal qik'in, re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Re naq taqeek'a chanru koxra li Dios. Sa li junkab'al Thank you. Conectados Navidad. Comentario Alberto Caal, hola, buenos días, te escucho, estoy escuchando desde Los Ángeles, California. Saludos para todos. Alberto Sacul. Sacul. Junchicarán las Metro, Jonah Caminquil en Texas. Buenos días, hermanos, gracias por los cantos. Aquí estoy escuchando en Texas, Estados Unidos. Lando Tzalam, ya está chido, ya. Cal, ya, Chabil, Alfredo Cook, hermoso canto. Saludos desde Miami, Florida. Marvin Antonio Vicente, estoy escuchando bonitos cantos en Erchi desde Estados Unidos, en Lebanon, Kentucky. José Choc, hola amigo, feliz domingo, gracias, gracias, Chocaré, feliz domingo. Roberto Padre, disculpe don Misael, me puedes mandar tu número de celular, aquí estoy escuchando tu programa en Miami, Florida. Roberto, número al final del programa, número, el número, échale mensajes a WhatsApp, llamadas. Silvia Sig, saludos desde Atlanta, Georgia. Dios le bendiga, qué bonitos cantos. Gracias, gracias Silvia. Charlie Borja, qué bonito canto que estoy escuchando en Orlando, Florida. Alfredo Scholl, me complace un canto. Ahí porfa, Jatabli Ralanquil, ya complacimos ahorita Alfredo. Gustavo Aníbal, Choc, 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 qué bonito programa, saludos. Gracias, gracias Alfredo Scholl. Un saludo para toda mi familia que está en Guatemala. Y soy músico, mi maestro es don Francisco Butzcaal y saludos para mi aldea San Juan Villanueva desde Naranjo Frontera. Alfredo Scholl. Javier Scholl Pop, qué bonito programa, ya un saludo desde Estados Unidos. Un saludo para mi grupo Alfredo Scholl, hasta saludos, grupo San Juan Bautista. 100% La Pampa, Alfredo Scholl. Metro, saludos, Alfredo Scholl, ok, sí. Walter Sacul, saludos, Walter. Olegario Botzok, Dios le bendiga, estoy escuchando desde Tennessee. ¿Será que tiene el canto la Emanuel? Adrián Caquela, bitch. Olegario, la Emanuel, Cabisa, la in bitch, la Emanuel. ¿Dónde está la lámina? Saichakuchore, familia Felipe Jaime, ya somos la familia Yat y Cal, ya Dios te bendiga, ya Edison. Ronaldo Chup McKean, saludos desde Filadelfia, que Dios te bendiga, ya. Felipe Jaime, hola, buenos días. Me conoces un canto, soy Leonardo, aquí estoy escuchando en Los Ángeles con todo el volumen. Sasa, che, volumen, le aparat. Aran chito parna cuera pisa le jun cabal arincho jolo también que la bicho tu te canal le comentario ut le like. Feliz domingo a todos. Escuchan este día 24 de noviembre de 2019, 6:08 horas, cuando poder sale Junca Paula. Con qué sale Lain, pues Chancheril sale Lain, Sasa sale Chol, sale Juncabal, Aranchtalmank, Aranchinachtil Tanamit, Nimpabna, Sasa sale Chol, sale Kutanki Lain, Domingo. Sai Chol, Aran, Joente Carretera, San Luis Petén, Juan Lit Solok Beach, que Cabejer Juan Solok Beach, Hola Kawachin, Solok Chikutuk Beach Ut. Juan Beach Kukin, Juan Liak Beach Kukin, Hula Cabej, Yo Posta Sinkel, Juan Juan Liak Beach, Itzelman, Arin, Salika programa, Yo Coach, Robin Kinekiliko Beach, Liko Beach, Bakili, Solveya. Arena comentario. Edwin Coyo, buenos días, aquí escuchando el canto. Rogelio Cali. Saludo a toda mi familia allá en Sayaxché, Saludos a todos los peteneros. Te recibe saludo a todos los peteneros. Llama Rogelio Cali. Pedro Ushim, Aran, yo en Estados Unidos. Y cercana. Aquí estoy escuchando el programa de Estados Unidos. Saludos a toda mi familia en San Antonio C. Cortés. Un saludo para ti. Dios con Dios, Pedro. Barbie. Barbie Chen, escuchando tu programa desde Florida. Te mando saludos a mi familia Chum y mi familia Jack Cal. Dios te bendiga siempre. Bantio Shage, Barbie Chen, Manuel Shage. 6 Yat y Cal. 6 Rogelio Cal. Que estoy escuchando todo volumen. Roberto Párez, saludos a mi familia en Joventec Cartera. Mi papá se llama Manuel Pare Pop y mi mamá Candelaria Jalalya. Un saludo a toda la comunidad San Luis Petén. Aquí estamos escuchando tu programa ya. Roberto, 6 San Luis, San Luis, San Luis, San Luis Petén. Felipe Jaime, mi canto la Francisco Butz. Yo Beach Felipe yo creo que toma, yo creo que toma junto al programa y la bicha. Pues yo casi para que se tratado una que quizás Felipe. Yo creo yo ya que el programa que toma junto al programa la la Bich con gusto yo kosh panuquil que va a salir radio la Bich. Ulines Chococha, bendiciones a ustedes. Aquí estoy escuchando en Estados Unidos, Houston, Texas. Francisco Martín Choc, me gusta el canto que está escuchando en Atlanta. Ya. Ronaldo Chup McCain me complace una alabanza, se llama Julakli Ralanquil. Rogerio Cal, te deseamos a todos los guatemaltecos que están escuchando en Orlando, Florida, Estados Unidos. Enrique Pop, saludos, Enrique. Atlanta. Felipe Jaime, ya soy Leonardo, aquí estoy escuchando en Los Ángeles con todo el volumen. Que era Felipe. Saludo, Nimla, saludo. Nimpaga yo, Minkil se Lain, Omar Saludo, Lish, Ana Rosita Arango, Minkil, Nueva York. Nueva York, Nueva York. Saludos, Ana Rosita. Yo ya Chikaratish panakan lishtaklao. Limisha Junelik. Católica Saerchi, Riquila, Manuel Pop. At qayuwa' li wankat sa' choxa, usilat namb'il ta laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal wankilal, chi'ux ta li nakawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qehol li qawa chi rajlal li kutan, chakuy chasach ta li qamaak, jo' laa'o naqakuy xmaak li ani namaakob'k chiqu. Ut maakanab' ta chi t'ane'k sa' li aleek, choohaakolaq b'an chiru li maa'us, jo'kan taxaq. Jesús. Qakomon ani xwulak li qahoonal sa' li programa sa' li akchi' a'in sa' li kutankil ninwulak li qahoonal xnume' chik li qa'oril chan qe tinwotz re truuq te'weta'qe sa' li jun chik li qakanal Guateblog 502 arin xinkanab' re li link truuq te'weta'qe sa' li kanal a'an aran chik'oqe chi b'an transmitir sa' li hoonal a'in xink'e li link re sa' li comentario taajemaqo sa' li kanal a'an aran yoqo transmitir jun kutan ajwa. Pues sa' cho'q re toj sa' li jun chik li kutan.